Head elu 24 lugejad, püüdsin kinni ühe Erki Moeshow kavandi too ja kuidas on sinu nimi? Mina olen Teele. Tere Teele, sinu ümbrik on siin juba siin kasti peal valmis. Miks sa teid viimasel hetkel? No, ma ütlen endiselt, et ma kasutan seda maksimum aega ära, mis antud on. Et, tegelikult oli asi see, et ma lasin oma asja printida Saaremaal, et olid just enamikul Saaremaalt. Kas see, milles see just sinu kollektsioon on eriline, et miks see peaks saama kõndima Erki Moe lavadel? Oh, miks? Mina panin oma ideed, panin paberi peale ja see on siis nüüd jüri otsustada, kas nad võtavad selle Erki lavale, kas on Erki kriteeriumitega või siis mitte. Poeta aga mõni detail, kas sul on ka mõni hullumeelsuse faktor kollektsioonis sees? Ma arvan, et see on üks väike sõike huvitav kiiks on sees, aga ma tahtsin teha natuke midagi Eesti pärast, nii et mingi sõike väike Eesti teema on seal ka sees. Juhuks, kui sinu kollektsioon ei saa kõndima Erki Moe lavadel, kas sul on ka mingid suuremad plaanid veel edasi, et kuskil ikkagi näeb? Selle sama kollektsiooniga. Vaatab, kuidas ajaga lood on. Väga salapärane, aitäh ja edu sulle! Aitäh!